Nim no Nkauj Ntxoo hab lub ntawm kws Mav Leej Tub Saub nyob rau hnub no. Es peb zoo sab Vajtswv tsaug kws hnub no ob tug ib leeg nyiam sij hawm ib leeg hab Vajtswv foom koob hmoov hab pub ob tug lug sib sau ua txij ua nkawm nyob rau hnub no. Es hnub no peb yuav lug muab Vajtswv txuj lug ua ke coj lug txhawb rau ob tug lub neej, hab peb yuav lug nug ua ke seb Vajtswv txuj lug kws hnub no yuav coj txhawb tau ob tug lub neej zoo li cas ua. Es peb lub neej txij nkawm peb sib yuav lawm tsis yog ua si, es peb yuav sib yuav peb lub neej yuav moog tag ib txhis le. Es tsis yog tas hnub no es peb lam lug sib sau ua si, zoo yam li tawb qub ncaug kws peb muab nti lawm yuav nqos tsis tau rov qab. Thaum hnub no peb meb lug sib sau ua ke lawm yuav sib yuav mus tag ib txhis le Vajtswv txuj lug cov tsev. Es hnub no kuv yuav coj peb lug saib txug Vajtswv txuj lug nyob rau huv phau ntawv Chiv Keeb kws seb Vajtswv txuj lug hais li cas. Txhua txhua qhov Vajtswv foom koob hmoov rau noob neej hab pub kom noob neej muaj txij muaj nkawm hab fu vas mus thoob rau lub qab ntuj ntawm no. Peb yuav saib Vajtswv txuj lug ua ke hab seb Vajtswv txuj lug hais nyob rau huv phau ntawv Chiv Keeb tshooj 2 nqai 18 mus tau rau nqai 24 seb nws hais li cas rau peb sawv dlawb hab hais li cas rau peb txuj kev txij nkawm txuj kev ua neej. Yog li peb puas to tas thaum chiv keeb Vajtswv tsim tau lub ntuj hab lub npaj teb ib puas tsav yam, hab Vajtswv tsim muaj txhua tsav yam lawm hab Vajtswv tsim peb noob neej. Yog li Vajtswv thiaj li tsim tau ib tug txiv neej ua ntej. Yog li nyob rau huv nqai 18 tshooj 2 no nws thiaj hais li no tas, ces tus Tswv kws yog Vajtswv has tas, tsis tsim nyog cia tus txiv neej no nyob ib leeg, kuv yuav tsim dlua ib tug lus ntsug nws nyob ua txij nkawm paab nws. Yog li ntawd Vajtswv txhaj le muab aav lug puab ua txhua yam tsaj hab txhua yam noog. Vajtswv txhaj coj taag nrho tej tsaj hab tej noog lug rua tus txiv neej ntawd tis npe, mas tej tsaj hab tej noog ntawd nyag muaj nyag npe, tsa le tus txiv neej ntawd tis rua. Nws tis npe rua tej tsaj nyeg tsaj qus hab tej naag noog taag lawm, tab sis tej tsaj ntawd yeej tsis muaj ib tug kws yuav paab tau.